kasat mo dagiti ubing kan dagi infants, dagiti babies yung nagtityan nga natay, mabaling nga natay da by birth or probably the stage iti life da nga infants da. The stage ti innocent kina-innocent dakat ija nga chimpo kat adat na pasamak nga natay da. Anya ti may baga ti Bible concerning dito nga pasamak iti dayta nga biag iti maysa nga baby. Ada ka diti guardian angel nga agbalinda nga angel or naisalakan na nga ta or napanda nga ta di langit or napanda di impyerno. Ada ka diti basaran iti Biblia concerning diti nga banag. These are a very hopeful nga mangitid namnama nga saludsud karkaro kadagiti pamilya nga naawanan. And nagsayat law na igipusta, the Bible thus clarify dito nga issue concerning dagiti panakatay dagiti babies. There are 3 scenarios nga makita tayo ti Bible concerning iti dito nga banag. The 2 Samuel chapter 12 verse 22 and 23. Dito di account nga nagpakpakaasi ni King David nga agbiag kumadya anak da kani Bathsheba. And he fasted, he wept, hanganang nangan isuna, palalo ti sangit na. And madanagan nagti doktor nga something would happen kini Apo David. Gapusta baka numatay ubing kat dakkel nga panakagudgud iti puso na kanito will affect him greatly. The 23, the 2 Samuel chapter 12 verse 23. The answer iti panagfast kan panagsangit na kat natay di ubing. So reti ti pangkitanta nga even dagiti kunata yung people asidug iti Apo, warriors na defenders iti Apo kat sometimes even iti tragedy kat it would strike them iti unag iti pamilyada. Tragedy, they are not exempted iti trahedya iti pamilya, iti health, kan iti life, iti family. And it happened kini King David nam dati nga sitwasyon kat when the doctor saw nga natay ubing na nadagsinanda. But the response iti verse 23 kuna na dimteng de chimpo nga dinamagdagi doctor so na apay kasla nga ada ti problema ada ka ti problema Apo David nga imbis nga agsangit kapay nga karkaro kat apay kasla nagsubli kamat nga nagdigos kan nga kasla nga okay lang kanyang diti nga sitwasyon nga ti-expectaran mi kat to the point nga grabe nga agsangit ka nang tinakita mi tatakatahan mo nga nangyari di ay. Are you okay? And kuna ni David kana iti doctors. Idi si bibiyag jobing nagfast kan nagsangi-sangi takta ako nga mo. Parang ito ti Apo ti parabor kan asin na kanyak nga agbiag pa lang niting ubing. Anya ngay na tayo inalamot ni Apo Diyos. Apay anya pa lang tirasun nga agfastak kan agsangi-sangi takti grabe. No agfasting akali kat mabiyag pa lang dita ubing. No agsangi-sangi takat mabiyag kaditi sangit ko retang ubing. Then kuna ni David apanakto kanya na. Namhaan nga agsubliso na diti daga nga kadwak. Ay natin na panan ni King David iti chimpo nga natay suna. The Bible says, on the account iti pamati na di Misaya nga mangisalakan. Nga naipagturag iti propeta. Naisalakan isuna and he went to heaven. Ay natin na panan di ubing nga papanana. This implies nga all infants di chimpo nga panakatay da kan natay da di infants di stage iti infancy iti life da
just like ni David kat they are destined nga mapan iti langit. The Bible gives us an assurance and a clear answer nga these infants dying iti chan, dagiti ubing nga dagiti babies nga natay in their birth or infancy, iti stage iti innocence da, kat they are safe in the hands of God. Another verse kat Matthew chapter 19:14 nga kunan jay dagiti ubing nga dagiti bayan nyo dagiti ubing because the time nga diay mangmangag dagiti ubing nga ni Jesus kat ada jay, and they are so excited also, and kunan dagiti disipulo gawit kayon panawon na dagiti ubing, and kunan ni Jesus apay nga papanawon nyo dagiti ubing, bayan nyo dagiti ubing to may agdungag, may agbuya, bayan nyo lang isuda piman, apay nga laplap na nyo isuda, apay hanyo kadi nga mo nga kunan jay kunati sauti apo, apay hanyo kadi nga mo nga iti langit kat pagar dayti langit kat pagar dayti pagaryan iti langit bagi dagiti nga ubing. Here is an implication nga another supporting verse that will clarify a question nga in the death dagiti children, in the death dagiti infants nga ikat kunay iti sauti apo uray iti Mark chapter 10 verse 14 kan Luke chapter 18 verse 16 nga iti pagarian ti langit kat bagida when a tragedy would strike these little children and death would come to these children, isuda iti mang tao iti pagarian iti Diyos. That is the claim ti Bible. No wonder even iti panangdadal ni Apo iti maysa nga syudad iti Old Testament. When He will command dagiti soldado, dagiti anak na iti Israel to conquer a land, uray dagiti ubing kat mairaman nga ibusanda. Nga awan iti pagbiyagan daw, uray maysa. Nga they rather kill the children rather than to allow them to grow up and handang apatyon ni Apo Diyos. These children, because these children katbagi ni Apo Diyos and they are safe in the hands of God. Namhaan mo't kung mga garantiya nga kapus ta we allow kan ipalubos ti abortion. Abortion is a murder, panangpatay iti maysa nga tao, iti maysa nga nakabsut nga hanakaya nga dipinsaran ti bagina. Abortion is not recommended iti Apo. It is actually a form of murder. So that is data sumbat ti Apo concerning dating stand iti kan dati question iti kunata yung panakay salakan iti infants. Thus the Bible ti sumaruno ada kadi dati kunata yung guardian angel. Does the Bible teach nga numatay dagiti ubing kat they will be our guardian angels? Nowhere can you find iti Bible nga adati isutiag pagbalinan dagiti babies nga natay in their birth, in their infancy, in the stage of their infancy, nga ti sitwasyon datatakat they are our guardian angels. That is just a story. I want the biblical nga basis na. The Bible calls them, they are in heaven. Anyang iti estado na jay. Alang nga agtartakan tayo ti baby jay lang langit. Teka, ewan ka dagdag mga angels. No. God also give them a body that is forever young. A body that is mature, a body that is ada yung usto nga limpyo nga panunot, but we are not in the stage nga awan ti trabaho ijay langit nga babysitting. That is one thing for sure. So makitutulangan iti kaduan ni dahito gayam di ubing ko, sa kagayam di ubing ko idi chimpo nga natay ka idi ko ni kas di gayam ti tsura na nga inkarin ni Apo Diyos dagiti mapasamak dagiti babies. They were given a promise nga iti promise kat they will possess iti body nga mature in immature nga age han nga baby gayam madayaw to di Apo.
So that is dito ko nati sa ti apo nga Karina, and that is the sumbat ti apo. Well, friend, so dito iti sumbat na concerning dito infants, the condition dagiti infants nga natnatay, and that is a great comfort iti sa ti Dios, where in a tragedy iti family where they will experience iti kasto nga sitwasyon, these infants were given promise and place iti pagarian nga they own heaven, and they will not come to us anymore nga guardian angel. Kuna ni David, I will go to him but he will not return to me as my guardian angel, but rather kunana he is already there in heaven, and sumarunong apan kitaan to ni David isuna deti anak nang natay kan sumarsarunon to nga apan nakitaan to di presensya ti Apo. So that is the answer ti sa ti Apo concerning dagiti infants. And what does the Bible say about the condition of these infants when they die? Where will they go? In the Bible, we thank the Lord iti sa una nga pagbatayan tayo. God bless.